Whatalo whātu le amalu e longa whai ona mau maile nei tu lau whasalau. Ia o tato o ngā masani fo nei ia fiafi o sulu te tasi, tato e kalisia. E le ngata fo i lea o i lato o longa whai ona mau mai e nei fo i awala whasalau whaona po nei. O le whaowina le o le tato mta upu o le vaenga tahu o le whatutua. Ma o le vaenga lo na ono la le la tatu tatanoi. Me tahu o le whatutua lea la tatu i lea onga o le whatutua. E whaingoina la le o onga lea fiafi. O le ofutau mai le atua, ma au penga o le taua. O ofutau mai le atua, au penga o le taua. O ila, o le amwhai o na vai ni vaenga selu. O nei le mawhai o na au ili na umai le nei a fiafi vaenga ia ilua. A tatu tata no mua la le ofutau. Ia on tatu tata no mua le au penga o le taua. Ia o whialava le vaenga la fa peona mai e. Ia la e whafonga mai pia. O foi uputaua ia la faitauina le fiafi nei e mau mai le tusia e fesono mta pe ono la tatu tata no i le vaenga mo le sumata sumal tol ia umona so ile sfun mal fa sfun mal valu la faitauina ai fa pe ia o ofu o tou i ofu tau atu atoa mai le atua ina ia o tou mawhaia ona te e atu i tonga fiti ale ti apolo. A wā tātou te le tau matangata, a oli isili, ma whaipule, ma li o le pou liuli o le nei lalolangi, a toa ma nganga leanga i mea o le langi. O le mea lea, ia outou tango ai, i ofu tau atu a toa mai le atua, ina ia mawhai o na outou tutu, ma te e atu, pe a o i le aso vale, pe a uma foi, o na outou whaia o mea uma, tau tutu mauai lava. O le venga mua lea, o lo whatitau ile au o lo whasangasanga ma tātou, po le fili po e o lo tau mai tātou. O le venga lua la lea, e whamatala ina i lola, ia le whaupenga ina i tātou, ina i mwhai e o le tātou tū, ma te e atua o tātou tū, mau le whātou tū e le tua, o na le tau le whai, e le whaletino e whalenga, mai maua pe an whaletino. Whamunu tātou te lo atu po a whea, mga whea le anga i mai fili pete ian, e whalenga, e le whai po suma valu lai whapea, o le nei, e nā tūtū mauia o tau, o fusi o tau sulunga titi le wha maoni, ma ia ofu foi o tau leu whata o le ame o tonu, ma ia wha o popo i nā mea uma, o na tanga watu le tari pupuni o le wha tua, ma i tau te mwhai e o na tinea u whana mu uma lava, a leo lo leanga, ia o tau ave foi pulo o tau o le wha o le tanga, ma le pelu o le anganga, o le fionga le atua, ma ia o tau tatalo i le anganga, i aso malava, i talo talonga, ma whaatonga uma, ia o tau maatala pe lava, lea lava mea, ma matua tau sisi i whaatonga, mo tangata pa ia o malava. Ai whafonga mai i le vaenga lea, o loo mawhai o na tu vaevaina ia vaenga o le tato o futau le nei, ina ia mawhai ai o na tato tū ma te e atu i le fili. Ma tau lia foi o le ti apolo pe e whaawinga ina o le tia, ma le polo, o le tia la, me foi le ia pe o se tongi, foi le tongi atu ma breakthrough se mea, a saulan ti apolo, e le saulo umaro, e sau i pea lava pea, se io aina ia get through o tato mawhauwhak, le ala whapea mai loa, me mua lava, i vaenga i o futau i fitu, fusi o tau sulu ngā titi po o le upumoni, o le me mua le iai, whamai, o le whamaoni o le upo le atua, o le tāua ia o le whamaoni o le upo le atua, me mua, ia e mamalama i le upo le atua, a wai le pipelo le upo le atua, e whamaoni a le upo le atua, a whape te malamalama i le upo le atua, po o whea lava ia nga i mai ia le uswha inga le fili, a lai te tū wai le upo moni a le atua, a wai le upo moni lea, e le mawhai au na alo ese mai ai, wa mantua foi la, o upo peteu la e whape mai, o le nei, i o tō fusia i sulunga titi o tō mawhauwhau, i a whautauta, i a ato o tō na whamoe i le alofa tūnoa, e mōlia mai ai a te o tō pe a whaali mai e sukeriso, i a pe o whanaunga wai, mai awane i a mio o tō e tūsama o tō tō nai tuai, a o wālea o tō, e pe o na paia o ia na wala wina o tō, i a whape foi o tō na paia, ia o tō a mio uma,
O le upunga e tāua mai ina, po o lo tāua mai whai ngātou e tāua. O le sulu ngā titi o tō mawhauwhau. Matau dia oe, o le sulu ngā titi o le whaamaoni. Ia e loa lai lo mawhauwhau. Le whaamaoni o le upo le atua. Langa ele mawhai ana pepelo le upo le atua. E tū maua le upo le atua i lona whaamaoni. Mantua fo ila ina ua whaamasino ina le li o Isu Keriso na whesili ape Pilato ia Yesu e whaapea. Ile whai upo tosu mal fito mata upo sumal valu o le tuse ione. Mantua fo leo ua whaarataina loma awa tulo whaamasino mai. Ile whai upo la tolu ngā le fito o ngai whaamatala mai ai. Ile teimi le na maua ai le li o Isu ma u whaarataina iuta peita iane. O le whai upo e tosu fumal fito. Na whesili ai Pilato le whesili leo. Whamail tala a Pilato. On whai mai ai leo Pilato i atia. O le na foi e te se tupu ea oe. Ua tali atu Yesu o lea lava o hau o le tupu. O le mele nei na whanau mai e iau. O le mea foi le nei na o saua i le lang. Ina ia o moli mau i le upu moni. O i lato uma lava o i le upu moni. E whaalongo mai i lato lo leo. Weva i le mele ngā fio mai i le o Yesu Keriso. Whamaili tala Yesu e saule le oi Pilato. E le se lau tala. Ale mea ngā lengo o saule lalo lang. Inga ia o moli mau le upu mongi lea. Mana tō foi o ia le upu moni. Le foi lai ai malamala mei. Whamai a whasa o loto se tasi lea. E matua sa loto ato o tō lava. Ai sea. Whamai e i lo foi o tō le mea moni. E tō sa o loto foi o tō le upu moni. E ke malamala lo le upu le tua lea. I le whamahoni la lea. Man tō foi o le sunga titi o ipe e tau lai umai vaenga o mo le ofutau. O vaenga o mara o tutoi. Pia tau wa lo i lo le whamahoni le upu le tua. E tāua tele la, e le ngata o le whaamahoni o le upo le atua. A o lo malama le umawhau. A wane whisiringia le umawhau le upo le atua. A wane whaalua ina i le umawhau i le upo le atua. O le vaenga lua o le afoi o le ofutau le wae fitu le tau mwhai e umatu le fiafi a. O le ufata o le Hamilton. Ina ua e talia le li o Isu Keriso e ve mo wali mo whalo. Wa avea i lo oi maami o tonu o le atua. Mana tua la tala i foia. A Paulo le na faile e kale si e kolonito. E le tusi e lua al mta upo lima fai upo lusu mantasi. Fa mai o le na le ilo le angasala. Wa fai o ia ma angasala. Ina ia ave i tato maami o tonu le atua. O te tele lau tangata. E ia estemi fo lele a e lo tato mea fai. E pe fa folinga le ami o tonu lesi. O mai oka lo smile ia. Ai te foi lo ainga pe te alua o ia na oi. Wale o to ye lo la se ami o tonu le atua ia te oi. A wai to foi ia o winga tuai. Ma wa fai ale me te na o ye lo tangata. A le le fa mai i. Le anga wa ave o ia matato wa mi o tonu. A wa o ia na sui tu langa mo tato. Le fa mai lo i se manua. E le se malo se pui mai ai tato. Mai le fili. Pe ana le fa fo wina i o tatou. I la mi o tonu le ale atua. A vava ai pe si mai le atua i tatou. E le vava ai mea tatou. Langa le se mi o tonu i tatou. O le mi o tonu le tatou te mi o tonu i uma le atua. O le mi o tonu i Yesu Keriso. A se sila mai la le atua i tatou. E le vava ai mai o tatou tangata lea. Langa o tatou o tangata lea. E le ato toa. A ina ua sila le i ate oi. E sila mai ono le ami o tonu na whaia le leo Keriso i lunga o sa tauro mo i tātou. Le alaf mo li mawaia i Paulo le kali se Roma. Ta upo tolu lusu maltasi, lusu maltolu, le whapea au le nei. Wa whaali mai le ami o tonu o le atua amene. E le o iai le tūlafono, ua moli ima uai. E le tūlafono a tōma le au perfecta. O le ami o tonu le ale atua, i le whaatuatua ia Yesu Keriso. E o i tangata uma, mo tangata uma foi o e whaatuatua. A waile se lava, a gua wang sala tangata uma lava. Mo wale o elvi inga le tu, vai la fa maungi lo pole tu. Ele ai ama sai se ka ko o akulu mo le ko la ngami ko ai sa fa mai le afirma le tu. Ka ko mi ko e pio special i el ma. Ele ka nga ko ka ko lu mo le tu. Ale ami o tonu na fa ele o Yesu Keriso. Ele ngate ne mo ni maua i le tu sia Filipi. Ta o petolu fa po vale iva mai. O le nei fo i moni lava. O lo manatu. O lea o ngame o malava ona o silsil ese o le poto ia Keriso Yesu lo wali ona o ia ufa lea o ngai nai me o mama ua o manatu o ta lava ia me ina ua o maua Keriso
ua maua fo ia au ia te ia. E le ia te au sa wa mea tonu nei tu la fono. Ai pita na o lea o lo fatu tua ia ke wiso. O lea mea tonu lea mai lea tua fatu tua. Oi vai, o lea mea tonu lea e lea se mea mai a kako. A le leila wa mea mai a mea tonu. Le o lea tua ngā mea kong. O lea ngā lenga mai Yesu ke wiso sui tu langa mo i tātou. O lea mea tonu la, o kako whako kua la i lea tua. E a wala koe kako kuku i luma lea tunga. I want mele righteousness. For lily, just if you have no sin at all, you stand right before God. Ava vai mai pese sila le tu ia te oi. E le vai mai atato, e vai mai. I le na mi otonu. Oi. O Yesu ke riso. Manto foi o Ofutau. O le foi le o le Ofutau le. O ke riso. It's the armor of God is Jesus Christ. O mea o maia. O mea na fai le li o su ke riso. O le vaengalo na tolu o Ofutau ia fa ofu ai tato. O se vai sa ni ngol tala le o filemu. O le filemu mai le atofu mai e leo le wina ai lo loto ma lo mafau. Ina wa iloa e manatu mai o ye ya te. O le filemu ia o fa fe ngai le pole fe ma le atotu wal. Vai ese le ma ngai ai fa mai o le filemu po se vai la ia fa tau. Fa mai o le tala le o le filemu. Mantu foi tala ia a ngelu le na o mai na o fa na o le o sugeris. Fa mai awo tau te pole, awo tau te ato tu wale i le luka i lua whai upo se fulu whamai a. Ina ua o tau loa whamai le as, awo tau te matatau, awa whaauta o te au mai a te o tau le tala e oli ai no umalawa. O le tala ngā tala lori whamai, o le tala e fia nei, o le tala le lei. O le tala le no mai maangelu, e le si tala le lei, o le tala le, e le whaapole nei oi. A yelo file mua le tui se mea. E whai ngofia nā tangia se si o manga le leima, se o manga māta ngofia. Lenga whamai lola ia li isaia lea e iwa whai upoion. A wau whanau mo i tātou le tamba, o fua ina mo i tātou le atali. E lona ua le mālo, e ngofo o ia, o le siri ese, o le whai pule le atua mālosi, o le tamā le whavavau, o le li o le filemu. O ese le māngai o le mea lea, o le tala le lei o le filemu. So se mea iei filemu, e iei fo i marisa o le tonga. Manga kua e tau sanga tasi walu tolu o ngā o kua rikala le lei sa mo. Vai, tasi walu tau se fulu. Ako ke lo le wa alenga lua, ngā wha ingo fo i o lea, o le sa vali o le filemu. Vai ei, e wako le wa alea i ongi vili amu malkala le lei, o lai kau sa mo. E leo iei se filemu, o lai tau tupo sa mo. A to te lo ina ua ho o le tala le lei, o a upo tai. Whamai i le hai la, o lea la o sa o le mele la kako iai, o le malo lea e a mai al filemu, e filemu e sa mo, a lea o mai al kaimingi el filemu lea, o lai feta wa iai si malo, su e pule, a sa moa, whafetai wa iai el filemu mai le tua, o lea, ngol kala le le ia, so se mea iai kala le, o lo iai ma le filemu lea whamai ele isaia, whamai e leo uina, ia le filemu lava le o mausalilo na loto, a wa uia whaatua tua ia te oi. E leo inga oi le filemu, a vesi fo i mele ainga, o whape atua e te oi, e sau kia po le wha vesi. A le filemu a leo ofu le kako ke ofu ai, a rilo. E manga iai, po le afo ia le afo, le si o leo, po le afo le vesi o mea. E ke longa oi, a iai leo le filemu le mai le tua, e ko fi maria se mea, mai fialo fange fo i kako. O le wha vesi ai o mea, mai ki a por peka yang, o le filemu a, se le o le li ila vol filem ai ai Yesu se ai e ai foi mal filem o le tua o le vanga longa fa te lupuni o fa te tua e ai loa le ka ko ka ngo le fa te tua le fa pe mai tu se mareko iva fa i poluso mal to e ma faia me o malava i le fa te tua le ka ko ka ngo ngila le fa solo ai ia na ke tia po me ka wol fa te tua e le ngal fa te tua fa mtala inatu o le tele io vanga te tasi nei pa to manatu e se ta o le fatu tua o le fatu tua e te falangolango i me o e famo mo ia o le mautino le me te le vai ka ko ke le va vai le lang ka ko ke le va vai ia ko le mata ngo fi o ta pena ina mo tato al fatu tua le o ta pena le li o isu ke iso mo le tato sang le mo tato le mo le aso ataia le foi ka ko ke le lo ko po le ka le fa mai le wa foi o ve vesele la lang o le fi le mo la lang a le tangata o lo ia ke risa Yesu. Se o le mele kako ke kawai, ia filemu o kako loko.
ia le li o file mu ia i tātou. Po le hafo i le wha le tonu o le tala tama o inga lo langi, ma le tau sue o ngā luenga, ma le tele o tangata o wha peona le mo ni ngā luenga, o wha peatu ia te oe, e tātou ofu al file mu o sa, onga o le wha atua tua lea, e ma whai ai onga kako kuku ma kako kea, i so se tonga fiti a ngai mai e fili, e le o kau kako ma tangata, po o wha peona kako kau, ma se si o manga o lo wa ai po o lo atu, lo tātou tāua ma si o manga i le waia, pe o lenga wha longo mai, e whaisi ko kele le au kau, ai si le kulu maa rosi le au kau a kako, onga o mangu maa lo, tātou le tau alo whai nei. Nea wha pe mai lo, le mo motu se ione, ma tā upo lima, wha upo wha, mai o le nei fo i le manu maa lo, ua manu maa lo ai, i le larolangi, o lo tātou whatu o tuala. E lei ase si mea, kako ke mangu maa lo, an kaua lea, kako ke mangu maa lo i lea, kako ke mangu maa lo le whatu o tua. O le larolangi le o vaia, ma le larolangi le vaia, se mangu maloa i kako i whawhika au onga o kako whatutua le tatori o Jesu Kewis. Ai whalongolongo mai. E le ngata o le afoi o le fusipau o le whamaoni. E le o sulunga titi lea, le whai mai o le paut, o sulunga titi lea. E le ngata ngā o le whawhata lea, o le ami o tonu. O le ami o tonu o le li o Kewis. Ia le fua e whalongolongo mai. I le file mu lea, o tala le lei, awa e o mai lo le tala le lei si ai. O te whapeatu e te, po la fo le vesi ngai e le tato tuana, whako a file mu ngia, o kako whialo whangi ngai, o ngot file mu a mai le tato li o Jesu Christ. E le ngate nā, o lo i e mal tali pupuni o le whatutua, e ma whai ei o na tato wa, kako ki ke ea, iu whanga, e ke lea me e whanga mai. Pasalo ai lo maku me e whanga me ki a polo, la whialo e ales, ai okangi mongi fulu a u, la kuku solo ai, wa whai mui ai, lesi. E a ulu e lesi, whai e lesi ponga o lesi. O mea umanga lea ngai mai ai, ma lea ia se file mu, o mai ele me vesi, peita iane, o lo whaawau a vaenga i totoi lo Ofutau. A le maa ngai ala whaafonga, a whaalongolongo mai foi. O le vaenga limo lo Ofutau lea, o lea foi, le lai whaalongolongo mai. O le pulo tau o le whaalotang. E ke le lango ngai inga le maa ngai ia, o le whiau o le tala le lei, pe a e le talia ina le whaalotanga le li o Jesu Kewis. Ele so sia me lau whaalongo ele na nea voi. Ai sea, a walanga fo ilanga lele i whanga u fawinga o loka ngake kukongo. E ke kango ai ma e ufi. Ia, ma lufi mengei o mea whale nganga o mea mamanga. Tātou te loa ele se senga so i whanga ma leola nei. Ala whalongolongo iei. Ele pulo tau leo le whaalotang. Amen. Pei ana sau noa le uli. O le Ofutau lea. Ele o se ofu e whaatau i se mea. E leo ni ofu fo ilele e te whaataua mai mo le taua, pei lava o na iaia ofu fita Roma, but o le Ofutau lea, te loa e whaasino tonu lava le Ofutau lea, i lowi loa o le alii malana upu. It's a knowledge armor. It's an armor where you know Christ, you know His word. O le mea le nā, e puipuina, ma leo ai, le tangata kerisiano. Se i tamawhai lava e whaavawe atu lava le mea lea, le e pruva i lava le point lea, o le Ofutau, e whaasino lava i le alii, e whaasino i lo loa keriso. O le upumoni, whamai Yesu, o au nei o le ala, o le upumoni, o le ola. He is the truth. O le Ofutau na lua le whamai ai, o le ami o tonu, ai whamai ke riso, Roma 5 whai pumuamua, o le nei, ua taua ami o tonu ina i tātou, i le whātuatua, ona o ke riso Jesu. O le melo na tolu, tala le lei o le file mu, le whamai Isaia, o ia, o le alii, o le file mu. O le lona whā, o le whātuatua, whamai le Roma 10 whai upo e iwa, a whai e te tau tino i lo ngutu, le alii o Jesu, ma whātuatua i lo loto, wa toi whātuina mai o ia na ie ua oti, e whaolaina ai oe. O le whaolatanga, numero 5, whamai le Roma 10 whai upo tolu, au a wā e whaolaina i lātou uma, o e wala au i le suafa o le alii. Call upon the name of the Lord
and you will receive salvation. O lona ono, o le upu le atua, pelu le anganga, Ioane mua fai upa sfulfa, wa liu tino tangata le upu. Sa mau foi o ia mai tātou. Na mātou mata ilo na mamalu. O le mamalu lava lea, o le alo e toa tasi, o le tamā. Vai, e pei o loo, fasino lava i loa o ke riso Yesu. Jesus Christ is like our protection. Amen. These different pieces of the armor point to Jesus. O lona winga e pei se i, o le tala Paulo le kolose tolu fa mai, a wā ua oti o tou, ua lilo fo i lo o tou wola, whaatasi ma ke riso i le atua. You are hidden in Christ. A whapea la o le tangata lea. A o lea la ua tuu i te tonu i le afionga lea le atua po ke riso. Wa leo tu i loa mai tangata. I say, you are hidden in Christ. Wa lilo oia ke riso. So this is our protection. Jesus is our protection. Yeah. Ale vaenga la le lona lima. Yeah. Le la tala noa ai. O le pulo tau, o le whaolatanga. O lo loa, o lo tūlanga ia ke riso. Ma lo fasino manga i a Yesu. O mea ua e maua ina ua ia whaatawina i tātou, ma tu whaasa o loto i tātou, mai le tū la fono o le oti maleanga sala. Ma o te whiwhai atua se whaamatalanga lea. I just want to tell a story. O la utala lea, o se tala mudi lava sa whapenan whaamatala e le tamā le ona le tue so whaia Graham Cook. For my Graham Cook sa luatu le tasi alii. For my Graham a e loa au, o au e tele whiwhia te au. O au o stangata sili na ita matu ya. Ita leanga. I get into a rage. Loita o le rage o le ita le mawhaintau whiwhia. Io e. For my la ia leo Graham Cook. Oh, wai whaolaina. La take me, whio tau sanga. La tau sanga lai whaolaina ai. For my leo fast lua tau sanga. Luas futasi lo tau sanga. O ta lia lo isu ke riso. Whea tu Graham, o lana winga o luas futasi tau sanga. Wa e ta lia isu ke riso. Ai ele o sa o loto lava oe. Mai le tūlanga leo le ita. For my io e. O lea lava o tau mawhai lava o te alu I mo a onga fo I ina I a whapena ona sosoani lo wita. O le anger management. For my Graham, o te le malama. O le tangata o whaolaina. Mai ai oe. Ele aise mea le atua e toi whaia I lo wita matulanga na. O le sila le atua ua oti tangata na. O le sila le atua o lo wita le anga ma lo wita matu ya o wanga sala le anga uma o lo tangata tuai ua uma ona tutui I whao le sa tauro. Ele aise mea le atua e toi whai. O ia le ala mea la whai. Whai atu lo ma Graham wa ai. Fa mai le Filipi le lua, foi pa sfulu lua sfulu tolu. O le verse le ese mana ia fa mai work out your salvation with fear and trembling. Fa mai ia o tonga lue ina lo o tau whaolatanga I le matau male ngatete. Foi upa sfulu male tolu. Foi upa sfulu male tolu whapea. A wā o le atua, o lo ngā lua I te tonu I te outou. Ina ia outou loto I mea, I whina ngalo malia ai o ia, ma ia outou ngalu lue ai. Work out, ia ngā lue ina lo whaoletanga. I le fear, I le fefe ma le matau. I le matau ma le ngatete. O le ala ngā luenga I whai. O le ala mea le whai. Lewa uma ona whai le atua ngā luenga. Whapea lola ia leo le o le whamatalanga mua. Tali tonu I le ngaluenga na whaia ke riso. Ia e tali tonu ua mai a ea le ngaluenga na whaia I lungo le sa tauro. E le I tau ngō fie, le tau o le whaola I lungo le sa tauro. Ma ngalo wanga sala,
soloi e sea mea uma, o lou tangata tuaina tutuina, o papatisoina oe, I lona maliu, I le tanumia o ia I le tunga mau, I lou toe tu manu malo, o ke miso, toe tu manu malo, lou tangata fau lea. Ia e tali tonu, ia me mua lava na. Ia e tali tonu, lou wita leanga na, whapena, whaasata roina, whaatasi ma ke miso. O le melo na lua tauna fai, ia e tu I lo whaasino manga ia Yesu. Step into your new identity in Christ. Tele tangata whaolaina, whapea o ia lewa o maua whaolatanga, whaatalitali te mi o te ave ia o I lunga le langi ma I hoe. Maua ilo passport le langi wo le langi ai lei masisi mea te whai I le tangata tuai me whapena. A le mea lona lua, step into your identity. Know that the Bible is true. If you are dead, if you are dead, your old man has died, wa crucified, whaasata roina, ngā luenga mga meleanga umalava. O le melo na tolu, o lau ngā luenga le whai, o lau tautinonga. There is a mighty power, a mighty weapon under your nose. Open your mouth and declare who you are in Christ. O au o le tangata fō. Wa o wati I lo tangata tuai. Wa mavae le ola tuai. Wa o wola I a keriso. O au astangata I tumu I le alofa. Ina ua whaamalingi ina mai le alofa o le atua I lo uloto e le nganga pa ia wa foa ina mai I a te au. O au astangata I tumu I le ono sai. O te leto e whaatanga ina le ita, le anga, I lo uolanga, wa oti le tangata le nā. A wae le tupu le ami o tonu le atua, I le ita le tangata. O le ola foia ke riso Yesu, wa o wola sa o loto ai. O le nganga pa ia, o lo sosoani, o lo fio te tonu ia te au. E fua mai fua le nganga, I lo uolanga. E te lele vi ingo le atua, I lo uolanga, o no fua va aia I lo uola. O ke riso I te tonu ia te au, o le whaamoe moe e manuia ai. Tau tino upuia, ma ia e loa low identity. And the more you speak it out, the more you believe it, the more you declare it, the more you say it, o lau ngaluenga na, o lo ngalue ina lo whaolatanga, I lo matau I le atua ma lo talitonu, e moni le upu le se upu pepelo, vai le wha mai peteru, mo peteru tolu, wha mai, wa foa ina mai a te tatou, mea uma, e o hai I le hola, ma le ami o atua, le se mea, you've got it, we have it, it's been given to us. Step into your identity in Christ and do what the Lord says. Believe. Talitonu iai. Declaration. Whamai o le oti, ma le ola, o le pula lau whaiva ia. O le talitonu iai, talitonu iai, e te ai fua le ia. Te ba ai iai, I fua mai I lo o langa, I le pepero lupa le atua, o le pelu le nganga, o le upu le atua. Faith in God's word is our major defense against Satan attacks to our minds and our lives. Vai, o isi lava mea uma I e lima I o umantala noina, e defensive uma, e pui ai oe, pui ai lo tangata. Ai pau lava lea o le mea e offensive, pense me e te oso fai e le fili, ia o le pelu o le anganga, o le upu o le atua. Fa ai te min fa na fa so ina ile li o le ala me ke riso na fai ele va ai ni ele va au ni angelu ele ya sa fita lai lava le upu ua tu sia fa sau le si fa so songa ua tu sia sau le si fa so songa ua tu sia fa mai ua tu sia ele na o me ai o lai tangata o afionga uma tu le mai le fo fonga le tua ua tu sia e na o le atua lava I te ifo iai, o na o ia fo I te au auna iai. Ua tu sia, aua I te tofo I le ali ilo atua. And that's a great example for us. Mea na tatou whai, ia poto le upu, ia ilo le upu. Whai mai le Isaias fululufu fitu, e ngau sia fo I le amo, ona o le whau unga. O le upu le atua, e iai le whau unga. O lona winga, o le upu
upu le tua e iei le mana e ngau sia i le amo o le polonga mai le fili. It's the anointing that breaks the yoke. Ia o male melo na fitu loa lea, ia o tau tatalo i le anganga ia so umalava. Fa mai Paulo Efeso na ono fa upu sfulvalu, Efeso ono fa upu sfulvalu, le amatanga lava, le fa mai e Paulo. Ia o tau tatalo i le anganga, ia so umalava. I talo talonga ma whaatonga uma. Ia o tau mataala pēr le nei lava mea, ma matua tau sisi le whaatonga, mō tangata, pa ia umalava. Ma i tatalo fo i moau. Ina ia au mai le poto le tua, o te whaailoa i mea lilo, mai le lii, mō le au pa ia. Esele, we all know the power that is available. Whai mai le fionga le tua, mua, ia kopo e 5 wa ao ngā tele, le tatalo whaatawa nau, le tangata ami o tonu. The prayer of the righteous avails much, or it makes tremendous power available. O te talo le nganga, ia so uma le whai mai ia le fionga le tua. O lo te talo i launga ngana malama pol whaasamo, pol whaaperitania, e tusa ma mea na e watu le tua, le ngango le tua ia te o te talo ai. O te talo le nganga le nā. Le te talo le nganga, ai o lo e te talo le ngana malama. O le melo na lua, o le tatalo i le anganga, o lo tatalo lea i ngangana winga ese. Matua i le malama lava lo mawhau, ai peitai o lo o tatalo lo anganga i mea o lo tuatu le anganga o le tua e tatalo ai. Fa mai e Paulo mo muka le ta sulfalua, a wa le tau tala i ngana ese, e le tau tala i tangata, a lo tala o ia i le atua i mea lilo. Divine secrets and divine mysteries. If you've had to tell a example there, sa yese vai taimi, ta si vai, sa matu, alul matu malanga ale a glow, i New Orleans, in New Louisiana, sa fai le conference ale a glow. Sa matu woila manisel matu group. Sa lelei fola se uso e Nova California, e latu e sosoani, e la o mai tangata ile fale talimalo, mai le malaiva alele, i ma sosoani matu te ile mele fale conference. Fa mai lan tala lo uso, e land atu lana va alele, le walu atu ilalu le airport in New Orleans. Ai va ai atu ile vision, fa alinga, pise open vision fo ilele e va atu pe le tu mai fa pele le ulo ngata le tilo mai fa pele ulo ngata ia fa mai ia la talo ala ia le ma tu atu ile li ima ia malu atu lo o le pola le o matu tau nu le la ma teu me se uso e mate to alua wa po e la o mai tangata ile hotel na halatu haya le van ia ma ola ia la o mai ma to lo to mai lesi lesi vai i le malaiva alele. Ai, lei loa pe whawewhea o tupu le mele, we took a wrong turn. Wa ese lava le au hala wa maoso ese mai ai mai le city lea, uma moli. Ai pena, ese tu lava le ma turn, ele i umia pe 2 minuti o lai alu, whape misi usa we, ese le au hala. Poi whawhenta toi turn i o, ai mawa ai atunga, wa bongi sa uma mea uma. It's like we were just riding into a forest. O le maulunga ia o la au pisi tonga vau tele lava. Wa bongi sa fo ilele. Ai wa esea fo ilele. Le teimi nai ta avale. Ma ta avale le luai. O te ia wa ofa pe mo meo. Salutimu. O mo li te tono ta avale le van. Wa emo fa pe mo li. O mo me fo ia i tango loka ia le fita toa. Pe ia i tangata sto se fulu le tono ta avale. Toso ilunga, toso ilalo, toso ilunga, toso ilalo. Me pa fo ilele. Salutimu halu fa pe. O mo li halu fa pe. Ai pe wa ese presence. Wa ilele like an evil presence. Pe wa ese meo. I mawhaloina, i oe. Ai te loa, i to tono maloto, there was peace. Ma kwa i file, mu lava le mo se fefe,
Ia, o ai tula uso fo ile le lai driver, ale brokora babakere makititi o momo sikere bro ia. Ia o watu fo maha ui e matans, matatalo ngana ese, alu lava matalo ngana ese. Masalo pes fulu minute, o le matata milo alto ngā vau, matatalo lava ngana ese. Ai te i lava umato ea i whalesi me, lisi au wala na e tau mala malamu tau ini moli. Ia, ma ale ai whai ale me ale ai te tono mata abale. To e ai whalava ina, to e sau lava to connect mai loa i le awala sa o le city, ma teo ai. Ia, ma mai loa to e au mai si matou au vaenga i le hotel. Ai whamai se tasi uso whaktua whai au na matou iai. Whamai na loa atu loa, o whai atu nei se uso ia. O mai, tatu ta talo a mua e loi, tatu ta talo lava ngana ese, Wai e whemoli mau wa i le nganga le atua, And this is one of the weapons, E te leo tātou nā whau te lo i tō moli mau wola, O mea tātou te, E whaasanga me i le fili, au naua automatic lava, whai loa tu le nganga pa ia te oe, o le mele whai le mele, pray in the Holy Ghost, take authority over that. O le asan so ai nā lule si usa tu e awele le van, i le au wahenga le rent mai ai. E se mea o tupu le van lea, se koe siaki whalawa whamai. That's one of our newest vans. Lei mas mea o tupu, au e lole lei lava, tau mwhai le ngata le, tau mwhai e, wha mai mātou, ai o le file mua ke riso, ma tu se laupa sene te tonu, and al te talo lava ngana ese. There's power in praying in the Holy Ghost. Hallelujah. Amen. Ia, wha o mai whale tato o ngā le lea fiafi. Na o leo te lenga lama lea. Ma na tua o fui e tau e tātou. Wa fua inga mai e le tua ia i tātou. E le ngata o le ofu leo o wha ofu ina i tātou. A whamea upo paulo. Ma i o tau tango atu e i ofutau ato o toa. O le upunga i ngā le tango atu e ngā. A whamea le upu wha Peritania. Put it on. Amen. Put it on. La leo ngā le ofutau ai le whaia le ofutau. Nā le whaia i ngā rāne mea o ia tātou. Pea wha pea tātou te le malama i le wha maoni o le upo le atua, o la nā mi o tonu o tātou a mi o tonu ai, o lo o iai ma le tala le lei lea tātou te avatu le tala le lei, wha se waina i tātou le ngati lea. O le tali pupuni o le wha tōtua lea tātou te puipuina i tātou, le ngata voi lea, se o le pulo tau lea i tuku o tātou mawhauwhau ia uai, nei wha se ino tātou mawhauwhau. I le tele o onga, ma le to inga moli mau le sa olo iai nei, ni esa mai le fionga le atua, ai o vanga nai lima, o vanga ia tātou tauai, o le fionga le atua. O ila, kako ke o sofa ielo, e wha mai le fionga le atua, wha mai, e le tuspa i o malawa mai le ngango le atua, e o ngā e wha tonu wha poto, hawa o ila, i le ame o tonu o le atua, inga ia wha pea o ngā le le i kako mo whainga le o nganga i le atua. E lenga kai ngā mang ko fo i le whametala e peo tau koe whawai pusumalo. O lo o hola le fio ngā le atua. O lo o hola. E leo se upo mate le upu lea. E alanga mate le upu. E leo o whapeo ngā paluinga whakasi pe whatauina ma le whatutua. E le whamai ai. O lo o hola. Ke le aso se mea o i ele upu nge e onra. Whamai ele fo i fua mai le upu le atua. E whai ale mea au inga koe whapenga whala nge a fiafi. O le ua moli aku lo loko mo lo whia ngalo. O e whafonga mai foi, le ai e leongi mea whatu me ia, o mea mai le fionga le atua e moni ma wha maoni. O le tataro, pauleo le upenga, e ma whaianga luaku penga, ai ke ngofo mai ngā, e le o aku rika i ngā, whakuri, le kakalo, e luaku lava luaku apo fea, e luaku ai o i Amerika kakalo lea, e o i Samoa, i sa, whama i oko kakalo i le nganga i le angoa. E le ngaka mola upa ia, o ia kako ki kalangoa i si o manga leo le lang, o le nganga lea, e malama le ele lang. Malama le tātou tua, e kau le malama le mawhawhau, o le nganga o tangata, e whasota i atu le tua le nganga, o kako o whangaua le tua. Whamonguia le tua le whafonga le tua, o te tonu foi, e toi whaawawina lai vahenga i le, ia, o mea la tātou tauai, wale o kako kalangoa roi ofukau. Ia alela a kako kalkalongo pea o mai vai aso lea, inga wha o mato i lona ia, ia i mea lo wha pena ta wai tātou, ai wha manuia tele le tue le wha fonga lea fiafi, ia o nor swafol tātou li o Jesu Keriso, ia i loa, ia mana tua, put it on. Ai ase se mea ngalo ia te oe, just put it on. Ia ofu.
Ofutau ia. Wa ele mawhai o ngā ofu o le ofu le pe anga le ofua. Whapenga fu le ofutau. E lo le lei mea le fili. Oi, e le se mea se li le ofu mai. E le lona winga whaingo fianga whai ina to i lalo tātou. Pei tai an, o nea fiafi. Whaamanu e tele le tu e lau whaafo. O no swafo Yesu ke wiso tātou li whaola. Whaamanu e tele le tu i ate oi. O no Yesu. Amen. Amen.